Tuh ada sandal jepitnya, saya ambil video. Sandal jepit. Sandal jepit. Iya, jelek lagi. Wow, patik. Bagus.